Hello, hello, hello. Good morning, good evening. Nan umnak cio ah Jesuh Khrih nih a kan chiahtakmi daihnak a thar in tlung ṭhan ko seh. Taksa dam lomi nih damnak hmu ṭhan u, thinlung a dermi hna le thlarau lei thazaang dermi hna nih ṭhawnnak hmu ṭhan u. Thinlung thar thlarau thar nei duhmi hna nih nei u law Jesuh Khrih cu ka Bawipa le ka Pathian le ka khamhtu a si tiah a zum rih lomi hna nih zum ko u. Nifatin te nan pawcawm nan kawlhawlnak ah Pathian nih a kan serpiak cang ciami, thluachuahnak a pek cang ciami, a kawlhawl zia le a hmuh zia le a tinco zia le a hman zia thiammi pumpak, innchungkhar, Khrihfabu, miphun si ko tiah Jesuh Khrih min in a thar in thluachuahnak kan pek ṭhan hna. Amen, amen, amen. Tuni zong Pathian bia a caan tiah thlahnak caan ṭha a kan petu kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Glory to God, glory to God. Tuni ka rak chim dingmi hi thlarau laksawng phun sarih, seven gift of the Spirit timi si lai. Korin kuat khat a ngan 12 a hme pakhat in 11 karlak chung i hi a si lai. Thlarau laksawng phun sarih tiah kan Lai nih a kan lehpiak. Mirang ah nine zong an um, 10 zong an um. Cun Galati a ngan 5 22 23 ah hin thlarau theitlai timi phun kua um. Le hi cu phun kua hi cu Mirang zong nih phun kua na kan lehpiak. Lai zong nih phun kua in thlarau theitlai phun kua hi um. A laksawng tu hi ka hin kan Lai nih phun hra ah ka van ṭhen i phun hra ka hmu. Mirang tu ah khin phun sarih in ka hmuh i a zei va si ah thlarau laksawng cu ka han kan rak zoh na lai i different kind of talent si ko, different kind of gift. Chim duhmi cu pakhat an pekmi kha na zoh thiam ahcun pahnih an chap la, pahnih an pekmi kha na zoh thiam ahcun pathum an chap la, pali, panga, paruk, pasarih in na zohkhenh zat bak kha thlarau hi laksawng a pemi si. A biapimi cu na zohkhenh khawh i na kilven khawh i tetsa nei tein na zohkhenhmi kha a biapimi si. I ka zawn a van bawmtu ah hin Johan a ngan pathum a hme 34 zawn ah hin Pathian nih a thlahmi cu, Pathian nih a auhmi cu a thlarau kha a pek i Pathian bia kha a chim ti. Khatalei holh i kan chim ahcun Pathian a thlahmi auhmi cu talent a phunphun a pek ti khawh. Khatalei holh kan chim ahcun Pathian nih a thlahmi auhmi cu gift ti laksawng a phunphun a pek ti khawh. Mah cucu tuzan lei kan ruah ding ah Korin kuat khat a ngan 12 pakhat in 11 thlarau laksawng le Johan a ngan pathum a me 34 in different kind of talent, different kind of gift, phun dangdang a phunphun laksawng, a phunphun thiamnak a pek timi hi tuzan lei kan i hrawm dingmi si lai i plus keimah ministry kong he ai pehtlai in Pathian nih talent a ka pekmi hi ministry kalnak ding cama cu talent te hi cun kan rak kal chih lai. E tu ka van chim bantuk khan Korin kuat khat a ngan 12 pakhat in 11 hi caan nei nei ahcun ka he rak rel ve te law ka van rel ti lai lo. Kan Lai nih kan lehpiak dah phun hra ka hmuh kei i Mirang nih cun phun sarih in a langhter. Lai nih phun hra in a langhter. A zei zei va si ko zongah tu ka chim bantuk khan na zoh khawh zat bak kha an pek khawhmi si. I ka zawn lei a tang hin ka rak kal lai i kei Pathian nih a rian thiang ṭuannak ah a ka auh tikah talent a ka pekmi hi ka hin phun sarih in ka rak langhter lai. Ka han pakhatnak ah laksawng atu ah ministry ka kalnak ah phun sarih a ka pek i cucu pakhatnak gospel singer ka ti. Gospel singer timi cu ramhla ka sa lo, love song ka sa lo. Ramhla ka sak lo caah ramhla saknak ah kei kai tel lo. Love song ka sak lo caah love song saknak kai tel lo. Cucu gospel singer tiah ka ti le cu ahcun pakhatnak a ka pek, talent a ka pekmi si. Cun pahnihnak ah mah cun ka rak kal i praise and worship ah hla ka hruai. Cucu ai pehtlaimi si i praise and worship leader tiah kai ti i Hakha in ka sa, cun Falam in ka sa, Mirang in ka sa. Mah cu phun thum cun thla ka sa i atu zong hihi thla cauk Kain Hakha hla cauk, kan Falam hla cauk, cun a dang Mirang in hi bantuk ka nei rih. Cun Khrihfa labu hi fung 80 select ka tuah i mah cucu cu ukli cu a za tein ka hin hi a khi ṭha tein color in ka ṭial i tihin color pahnih in mah cucu hla cauk zong mah cucu praise and worship leader ah ka hruai i mah cu zong cu ka tuah i mah cu support cu ka hin hi easy worship timi atu ka van kah mi ah hin tling tein mah hi Mirang Hakha Falam hi tling tein a chung ah hin ka chiah. Cun Khrihfabu kan hlabu Khrihfa hlabu khi ti a za tein ka chiah dih le mah cucu Khrihfabu ah khan pakhatnak kal i mah cucu computer ah download tuah piak i cun mai hla ca ko copy tuah piak i Falam chata Hakha chata cu cu mission pakhat talent a ka pek mi si. Cun pathumnak ah hin musician kai ti i mah musician ah hin acoustic tha tein ka cawng basic, cun drum hi basic tha tein ka cawng i cu cu talent a ka pek mi chimh khawh ding mi. Cun palinak ah songwriter kai ti i hla tha tein ṭialnak a van hla ṭial thiamnak a van ka pek ṭhan i atu zong cu create original album te keimah i ka ṭialmi, keimah i ka tummi, keimah i ka record mi men pawl singer ka fial hna i keimah nih ka tumpi ka bawmh, a sak ka bawmh. Cun studio keimah ka lut le kum hnih chung tu hi Hakha Falam he ka limi tu hi ka van thlah cuahmah. Cucu palinak ṭha le na ka pekmi. Cun panganak ah preacher kai ti. Kei hi preacher ka tuahnak ah ṭha tein kan Lai Bible hi Mirang he vei sarih ṭha tein study ka tuah i ka lim i mah cu hnu cun atu hi preacher ka rak sinak he teaching he preaching he ṭha tein ka tuah khawh i mah cu preaching ka tuah ciami, teaching ka tuah ciami cu YouTube zongah tu hi video thongkhat leng um la title in tanglei hin ka van rel la le zeidah nan chat nih crusade tuah ding ah nan duhmi tete kha hna zong kha kan i auh tikah, kan i sawm tikah kha hna zong kha request khawh si ti zong ka van chim. Cun paruknak ah atu hi a van ka chap ṭhami cu Chin Hill Song Ministry of Canada ti ministry dir duhnak thinlung a van ka pek tu zong ministry ka rak dir. Cun pasarihnak atu hi a veikhatnak ah kal kai timhmi si. Pasarihnak i ka thinlung a ka chiahmi hi book writer. Phung ka chim ciami thongkhat leng hi cauk chuah ding tam tuk ka nei. Hi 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 cauk chuah ding atu hi ka thinlung ah a van ka pek ṭhan. Mah cu cauk ka chuah hlan cun mah hi Praise and Worship hla cauk hi a ngan tuk caah ti khual tlawnnak i ken ding ah le luhpi chuahpi ding ah mah hi cauk in hawilan cem ah atu i album ka tuah tharmi fung 12, Hakha fung 12 Kawl ra lio mah cu cauk in a dang tein chuah. Cun mah hi Praise and Worship hla cauk hi a dang tein notebook i i ken awk ṭhami ti hrawng hrang ah hin mah hi pakhatnak ah tuah ka timh le mah cucu pasarihnak ah talent a van ka chapmi si i cucaah thlarau laksawng phun sarih timi hi phun sarih lawng a langhter nain ti na zoh khawh chung bak kha an chap khawh ko. Cucucu atu kum hra ka rak kal i cu ka kalnak ka hmuhmi cu pakhat a ka pekmi hlasaknak gospel singer a pek ma tesanei tein ka zoh le mah cu ka zoh dih bak cun zeidah ka chap? Guitar tumnak a ka chap. Cu guitar tumnak cun ka van kal i zoh ṭha tein ka zohkhenh, ka kilven tesanei tein thianghlim tein ka zoh i musician pakhat ah a van ka chuahpi. Cun a van ka chap ṭhanmi cu hla ṭialnak ah hla lawng ka ṭial maw ṭial lo album ka tuah ṭhan. Khua cun hi ministry dirnak dingah thluachuahnak talent a van ka pek ṭhanmi cu Bible study nak a van ka luhpi. Cu ka luh hnu in ka van kal hnu tu ministry ka rak dir. Atu ministry in book writer cu hla thi hlacak chuah ding, sermon hlacak chuah ding tampi a ka pek. I cu i kai fiangmi cu talent pakhat an pekmi kha ṭha tein zohkhenh, tesanei tein faithful tein kilveng la zohkhenh law Thiang Thlarau nih hin na zohkhenh zat bak kha an pek ko la ti kha fiang. E ka zawn ah hin a van bawmtu ah Johan ngan pathum a hme 34 Pathian nih a thlahmi pa cu a thlarau cu tling tein a pek caah Pathian bia cu a chim ti. Khatalei holh i chim ahcun Pathian nih auhmi cu a thlahmi cu different kind of talent a pek te khawh. Pathian nih auhmi cu a thlahmi cu different kind of gift ti atu i kan van chimmi thlarau laksawng kha pek thluahmah a si ko. A fel zat in, a zohkhenh zat in, a kilven zat bak in. I cucaah kei ministry ka dirtu kalnak hi pasarih bak khi kalpi ding. Phung ka chim zongah Hla ka sa peng rih, phung ka chim zongah hla ka ṭial peng rih, phung ka chim zongah praise and worship team ah hla ka hruai peng rih lai. Phung ka chim zongah musician ka sinak ka kaltak la lo. Phung ka chim bu zongah songwriter hla ka ṭial peng rih la. Cucu cu talent hi ministry kalnak dingah cucu talent a ka pekmi si. I a tanglei hin a dang ka rak lan rih lai. Okay, Chin Hillsong Ministry of Canada ti min ka khenhnak sullam hi Chin timi hi hi ka zawn khabe Chin an ti le ka ram ah miphun dang sin ka lu ka chuahnak a ti Chin timi hi auh olnak ah Chin timi min hi ka pekmi si. Hillsong cu atu hlatialnak le musician ka kalnak ah Hillsong hi ka tuah. Cun ministry timi cu a tampi i phungchimmi ministry ka ti. Cucu cu Canada ti ka veinak hi Canada citizenship ka si caah ka zawn ah ka um caah hin Canada i min ka pek hna sila zapi tein Chin Hillsong Ministry of Canada tiah min ka rak peknak a si. I Lai lei bantukin ministry ṭuan ah khan evangelist ṭuan ah khan ti Lai lei bantukin evangelist sawsawh kha si lo ṭha tein hika zawn cozah tang luhchuahnak dingah cucu atu zong hi pehtlaihnak kan cozah tangah ka tuah i pehtlaihnak Pathian rianṭuannak timi phun hnih um. Pakhatnak hi non for profit an ti i preacher sawsawh sinak kha na umnak ram i preacher sinak kha an in pek khawh. I a pahnihnak hi ka zawn kan nih ram nih kan auh ding Canadian charity kan ti federal pi um rih. A nganpi le mah hi business line si cang. Pakhatnak ah non for profit timi preacher sawsawh si. Pahnihnak hi charity ti federal pi a kal i business line kal chih. I atu hi non for profit timi preacher hi certificate ka ngah cang. I kei kha vawleicung kili ah international federal in kal ka duh caah atu hi pahnihnak charity timi federal hi atu hi apply ka kal cuahmah a si i damte cun a tlamtling te la dah ka ti. I mah cu i application form ka tuahmi article form ka chiahmi zong hin kei hi A B C D in ṭha tein mah hi hmailei ka tuah dingmi ti ka phorphot le ka vision le ka dream te mah kha pawl kha ṭha tein article ka ṭial i tu hi federal ka luhnak cun mah te ṭha tein ka pek. Enak Christian Faith Evangelist Preacher sawsawh kha khakha si a cung hin nan for prophet ka ngah cang. I pahnihnak hi church service i leader worship music pawl crusade tuahnak pawl kha legal te luchuah khawhnak te music training ah hin praise and worship guitar drum te pawl hlatial te pawl kha album hna kan tuah hlachak hna kan tuah legal tein chat ah khan case i zuar si loin ti legal te zuar khawhnak ding kha zong kha tha tein register ka tuah cun dinak he book writer i atu i ka van chimmi pawl kha hlachak chuahnak music chuahnak album chuahnak a si khawh cun Khrihfabu zong dirh khawhnak a si khawh cun music ti school zong mi hlan i tuah khawhnak cun khi vawleicung kilia kaupi in federal in kalnak ding kha kei ṭha tein tu a pahnihnak step cozah tangah legal te lukhrunak ka tuah lio si ti zong kha ka zawn hin Pathian nih talent a ka pekmi chungin mah kha te kha van chim ta ka van duh chih. A tanglei hin ka van lan rih lai le ka zawn hi atu i Facebook le YouTube channel kai tuah i mah cun tu hi ka sermon ka thlah ciami hi thongkhat leng si. I title hi 30 ka pek i mah cu 30 ah cun cultivate multiply ka van tuah i audio ah ka van thlen, part 1 part 2 ka van thlen i a za te ah title 30 hi tu hi sermon 1200 leng tu hi ka chiah ciami um. Hihi hi kum khat le a cheu ah ka kalmi si le Thiang Thlarau ṭhawnnak nih a van ka hruai i amah nih a van ka bawmh i a ṭhawnnak bak in a van ka bawmh. Hi vialte talent a ka pekmi chungin hi home studio i ka tuahmi lawngte si. Le cucu Khrihfabu pawl kha ti kei hi full time kal cang lai i hmaithlan hi ka room hi ka chuahtak cang la state ah phungchim ding ah Pathian nih kotka a kon piak cu cun khualtlawng ding ka si i Khrihfabu nih khan kum chia te crusade kan nei. Cu crusade ah cun UPC na duhmi title ai tel hrim la, Baptist nih na duhmi title ai tel hrim la, AG nih, Presbyterian nih, Seven Day nih ti kei ka kip ah luh kai tim. Seven Day poi lo, UPC poi lo, Baptist poi lo, i ka han kal kai tim ca mah cucu title hi sermon crusade na duhmi title a um lai ti ka zumh. Cun music lei ah khan ti atu ka van chim bak praise and worship hruainak, praise and worship hruainak, cun music cawnnak, Cun Khrihfabu i kan hmanmi cable pawl, sound system pawl khi a cawngmi tluk cun ka thiam lo natein kan check piak khawh hna, kan zoh piak khawh hna. Hi vialte hi nan chat cio ah nan i duhmi, nan herhmi um cio lai ti hi ka zumh. Hi ka zawn a tanglei ka van rel lai i title 30 YouTube ah 1200 ka chiah ciami um. I pakhatnak ah Pathian kong te pa tuan in pa 48 tiang ka chim ciami um. Jesuh Khrih kong pa tuan in pa 30 tiang ka chim ciami um. Thiang Thlarau kong pa tuan in pat 24 tiang ka chim ciami um. Vancungmi kong pa tuan in pa 7, Satan kong pa tuan in pa 7, zumhnak kong pa tuan in pat 18 tiang, zumh timi kong pa tuan in pat 12 tiang, thlacamnak kong pa tuan in pat 26 tiang, sual ngaihchihnak kong pa tuan in pa 7 tiang, khamhnak kong pa tuan in pa 6 tiang, hrinṭhannak kong pa tuan in pa 10 tiang, Jesuh Khrih, Jesuh a ministry kong te, Jesuh nih ministry tu ka phun hra maw Jesuh ministry kong ka chim. Mah cucu phun pa tuan in part 2 tiang, cun damnak kong healing school ka ti i pa tuan in pa 34 tiang ka chim. Hi bang hnai kei atu 2014 si ki ding ti lo tu chun ni tiang hi. I ngandam tein Pathian original kan sermi rak um khawh a si. I ka zaw bal bak lo, lufah caan ka nei lo, pawfah caan ka nei lo. Pathian nih talent a ka pekmi, laksawng a ka pekmi hin ka busy tuk i faithful tein ka kal i ka zaw bal bak lo hi. Cucaah hi bang na hi Khrihfabu kip nih kan herh, a zaw lomi kan um lo ti Khrihfabu ah hleithumnak damnak kong healing school part 1 in part 34 tiang bak ka chim i a tam taktak. Hleilinak thangṭhat le biak praise and worship kong part 1 in part 53 tiang ka chim. I ka chimmi ah hihi a tam cem praise and worship hi. Zeicah ka zawn ah khan a rak kaumi si cah kan ti. Part 1 in part 53 tiang ka chim. Cun thlaici tuhnak kong part 1 in part 10 tiang ka chim. Cun thinlung a kuaimi hna kong heartbroken ka ti i part 1 in part 6 tiang ka chim. Thinlung a kuai bal lomi kan um lo. Na tlangval nih an kaltak, na va nih an kaltak, te na va nih an kaltak, na nupi nih an kaltak, a poi lo. Tlangval ṭha deuh pek an duh, nungak ṭha deuh pek an duh, va ṭha deuh pek an duh. Ani cu a bus stop i si a ṭum, nang cu na bus stop a si rih lo, kal rih hei ti pawl a ṭha taktak hi thinlung a kuaimi hna kong hi. Cun kaan hlei sarihnak chuahni puai tuahnak kong, birthday party nih a chuahpimi nau thihnak pawl te pa tuan in part thum tiang ka chim. Bawipa ca inn khaan Pathian he kan i tonnak ding caah hmunhma te timhlamh piak ding part 1 in part 6 tiang, ngaihthiamnak kong forgiveness part 1 in part 6 tiang, Pathian biatak kong te biatak a phuangmi biatak khuakhannak ah ai telmi ti pawl, cun chim auh nawl pek Pathian nih nawl ngeihnak kan pek dih, kan chim caan si, kan auh caan si, kan nawl pek caan si, part 1 in part 7 tiang, Pathian rianṭuannak kong Pathian rianṭuantu hna kong te part 1 in part 2 tiang, theihthiamnak kong understanding part 1 in part 3, rawl ulhnak kong part 1 in part 3, mithmai ṭha hmuhnak kong part 1 in part 3, Good Friday le Easter Sunday kong hi a dang tein ka chim i part 1 in part 2 tiang. Cun ahodah na si, who you are, Genesis pakhat in a ngan pakhat a hme pakhat 31 tiang part 1 in part 3 ka rak na ratnak nai theih tikah na tuah dingmi na theih la, aho na si ti nai theih tikah na kalnak ding le na ei dingmi, na zoh dingmi, na lu na chuahnak ding nai theih la. A ṭha kho taktak hi ka uar bikmi thongkhat leng sermon ah ka uar bikmi cu ahodah na si, who you are timi hi si i ka duh taktak. 28 nak hi Chin Hill Song Ministry of Canada ka min si kong tam hmun hnih ah min 20 min 20 ka thlah i tuni zong hi Pathian nih talent a ka pekmi he pehtlai in ka ministry kong kha mah cu talent le laksawng he cun ka van chim chih i atu 29 nak thlarau laksawng phun sarih te atu a hnu bik atu thlarau laksawng phun sarih hi atu ka ministry ka chim dih caah a dang ka chim thlu lo i ka van lak title ah khan zeicahtiah ka ministry kalmi phun sarih hi thlarau laksawng pekmi lawngte si a kaunak ah. Cucaah cun mah hi ka van ti chihmi si i atu cung ka chim ka 30nak hi Pathian hi rian thiang ka ṭuannak dingah, ministry ka dirnak dingah ka vision, ka dream, ka purpose pawl kha ti ka tuah dingmi pawl vialte kha ka zawn hin pakhatnak gospel singer, praise and worship leader, musician, songwriter, preacher ministry a rak ka pek i atu hi a hnu i pasarihnak kal ding hi book writer hi praise and worship hla cauk ka tuah lai. Cun sermon vialte thongkhat leng YouTube ka chiah ciami hi Hakha he Mirang he ṭha tein Microsoft ka fim dih cu cu tuah te ding kan ram dam te ai thlen ahcun kan ram hna khin kan cacawnnak ah hi bang hna hi ka thinlung ah tuah te ding in a rak ka tuahmi si ti Pathian nih lam kan hruai hram ko seh. Ka zawn hin thlaici tuhnak kong si thlaici tuhnak ka van lanh lai. Hi vialte Pathian nih talent a ka pekmi Pathian nih gift a ka pekmi te laksawng ka pekmi vialte hi khoi ah dah thlaici ka tuh ti cu hika ka room an thlaici ka tuh. Zeikin dah thlaici ka tuh a ka pekmi pakhat kha thla ka campi, rawl kulpi, Baibal ka relpi, thangṭhatnak ka tuahpi mah cu pali he cun ka kalpi peng a phun sarih hin ka nolh rih lai. Pathian nih talent an pekmi pakhat te kha thlacampi, rawl ulhpi, Baibal relpi, thangṭhatnak tuahpi, amah he hawikomhpi, an petu he hawikomhnak tuahpi le cu an chap thluahmah la, an chap thluahmah la. Glory to God, glory to God. Johan 3, 16 Pathian nih a fapa ngeihchun te kha pek te hi thlaici tu cu. Vawleicung ummi tu hi billion 8.3 kan um. Mah cu vialte soul nunnak ngahnak ding caah Pathian a fapa neihchun te pek thlaici peknak in hi vialte talent hi kalpi law na co thluahmah ko lai. Glory to God, glory a tam tuk hi ka rak kal ti lai lo. Aw mah te hi Chin Hillsong Ministry of Canada information YouTube le channel ah video te pawl zoh duhmi caah ka YouTube channel page kha Chin Hillsong Ministry of Canada YouTube cha cun YouTube channel le ka Facebook page he ai khat. Cun ka personal Facebook hi Thapeng Lian Chin timi si lai. Bank information te hi ka lei te i transfer peknak ka hi ka personal bank khong a si. Atu i ka chim cang bantuk khan federal hi atu ka kal lio ka van ngah in international bank khong business bank khong kai on la le cu cu vawleicung kili in donation kha pek khawhnak kha tu hi ka tuah cuahmah le bank khong a thar ka van tuah ṭhan te lai. Mai contact a duhmi tete ka sin i khualtlawn a duhmi lakphak dinnak tete pek a duhmi hna ca ka zawn te hi ka phone number le ka min le ka bank information te hi i fim khawh a si ti zong kha thawng ka van in thanh hna. Cun kan donghnak ah ka hin hi Pathian nih auhmi hna pawl hi Pathian nih Gideon a auh, Moses a auh, Peter a auh, Jeremiah a auh, auhmi hna pawl zawn ah tin auh an el dih, an zaam dih, an duh lo an el dih. Ka chim duhmi cu Pathian nih an auh tikah a kan auh tikah Khrihfabu an auh tikah ramrian an auh tikah rian na pawcawmnak rianṭuannak rian pakhatkhat an pek tikah a tuah khawh la, a si kho la, a kal kho la, a tling kho la, a lim khawh la tiah an hmuh caan auhmi si. Cucaah an auhnak hmun ah khan ṭha tein test nei tein rak ṭuan. Atu ka van chimmi kha laksawng an pekmi kha ṭha tein zohkhenh. Laksawng an pek tikah hi pa nih hin ka a laksawng ka pek lai i a zohkhenh khawh lai, a tuah khawh lai, a tling kho lai, a si kho lai, a lim khawh lai ti a hmuh caah an pekmi si. Cu a biapimi cu an pekmi pakhat kha tesanei tein zoh, faithful tein zohkhenh, thianghlim tein kilveng. Cuticun thlaici tuh timi cu takhan talent kha pek chuahmah, chap chuahmah a si ko. Glory to God, glory to God. Thiang Thlarau nih zeidah na tuah awk si in fianter hram seh. Pathian nan pekmi laksawng kha zeitindah na kilven la, na zohkhenh lai? Thlacampi, rawlulhpi, Bible relpi, takhan vision dangdang an pek lai an chap thluahmah ko lai. Glory to God, glory to God. Kha cucaah ka zawn ah hin Chin Hills Song Ministry of Canada an ti hi pakhatnak a rak kalnak gospel singer te si. Mah kha te kha tesanei tein thianghlim tein hla ka sakpi le zeidah ka chap? Hla hruai ah van ka chap. Cu hla hruainak cu thianghlim tein kalpi zeidah ka chap? Musician, guitar cawn duhnak, drum cawn duhnak ka pek. Cucu cu ṭha tein ka van cawng i basic ṭha tein a min he ka van cawn cun zeidah ka chap? Hla ṭialnak a van ka chap. I atu keimah ṭialmi, keimah tummi, keimah sak i ka bawmhmi hna, keimah bak nih studio ka lut ka chuak i cuticun ka tuah i tu album pahnih ka lim. Cu ah cun van ka chap rih i Bible study nak ah van ka luhpi i Mirang ya kha tu vei sarih ṭha tein ka Bible zong hi a ka study pi i cucu laksawng pek si cu, gift pakhat si cu. Atu preacher ka rak tang i cu paruknak ah ministry zong atu ṭha tein dir khawhnak laksawng a van ka pek. I atu hnu ah pakhat pasarih a donghnak bik hi book writer sermon thongkhat leng ka chiah cangmi ka he ca kan chuah ṭhan ding kha tu hi ka thinlung ah van ka chiah ṭhan. E cucaah tu i thlarau laksawng timi hi zeitin ah na kilven lai, na zohkhenh lai? Ṭha tein tesanei tein faithful tein zohkhenh, thianghlim tein kilveng law cuticun a zoh khawh la, a neih khawh la, a tlin khawh la tiah an pekmi si. An taste nak ti khawh pakhat an pekmi kha. Kilveng, zohkhenh. Hika zawn i kan tlangtar Korin kuat khat 12 a ngan pakhat 11 karlak ah khan a timi cu thlarau nih khan laksawng phunphun a pek hna i cu pekmi cu ṭhatnak ding caah mi caah a si. Nangmah ca lawng a si lo, minthannak si rih lo. Pakhatnak ah zeicahdah an pek? Mi ca ṭhatnak ding caah, Khrihfabu caah, miphun caah, na chungkhar caah, na hawikom caah an pekmi si. Kha an pekmi pakhat te kha zohkhenh law, kilveng law, cuticun a dang an chap thluahmah ko la ti kha a tawinak tein fiang lo kho men ti Thiang Thlarau nih kan fianter hram ko seh. Hika zawn kan donghnak te ah Johan pathum a hme 34 Pathian nih a thlahmi a ummi cu a thlarau kha a pek ti. Khatalei holh i kan chim ahcun Pathian nih a thlahmi a ummi cu different kind of talent a pek. Pathian a thlahmi cu auhmi cu different kind of gift a pek. A petu cu the Holy Spirit ti khawh, Thiang Thlarau ti khawh, Bawipa Thlarau ti khawh, Jesuh Thlarau ti khawh, an i khat dih ko, Thlarau kha si ko. I cuticun a fiang ko la dah ka ti. A tawinak tein mah cu te cu ka ministry kalnak dingah talent a ka pekmi te he mah cu te cu hmun khat te ka van chim ṭhan. Kan donghnak ka van nolh rih lai. Pathian nan pekmi talent te pakhat te kha na zohkhenh khawh ding a si caah an pekmi si. Ṭha tein zohkhenh law pahnih an chap la, pathum an chap la, pali an chap la, panga an chap la, na zohkhenh khawh thianghlim tein na kilven khawh ding bak kha an pek khawh. Cucaah an pekmi te kha zeitindah na kilven lai? Thlacampi, Baibal relpi, rawl ulhpi, thianghlim tein kalpi. Glory to God, glory to God, Thiang Thlarau nih kan fianter hram ko seh. Amen, amen. Tuni hi ka zawn hi ka room in tu thla hin ka chuak cang lai caah ka ka room hi thla hnih hrawng ka rak ṭhu ti lai lo. Ka chim ciami tu kha YouTube le Facebook ah hla atu album pahnih ka rak thla thluahmah la. Zarhchiar te sermon, zarhchiar te hla ka rak thlah peng la ti zong kha mipi theihter ka van duh hna. YouTube zoh khawhnak Chin Hill Song Ministry of Canada, Facebook zongah cu ṭhiamṭhiam ka personal kha Thap Peng Lian Chin si lai. Thank you, thank you, see you again. Na numnak cio ah Jesuh Khrih na kan chiatakmi daihnak thar tlung ṭhan ko seh. Thinlung thar, thlarau thar nei duh min hin nei u. Jesuh Khrih cu ka Bawipa le ka Pathian le ka khamhtu a si tiah a zum rih lomi hin zum ko. Nifatin te nan pawcawm nan kawlhawlnak ah Pathian na kan serpiak cang ciami, thluachuahnak a pek cang ciami, a kilven zia, a hmuh zia, a tinco zia, a hman zia thiammi pumpak innchungkhar Khrihfabu miphun si ko tiah Jesuh Khrih min in a thar in thluachuahnak kan pek ṭhan hna. Amen, amen, amen.